Helo, Geraint Hardy dwi a chroeso i Podlediiad Cymru Iach ar Waith gan Iechyd Cyhoeddus Cymru. Dros y gyfres byddwn yn sgwrsio ag arbenigwyr ar faterion iechyd a lles yn y gweithle, gan rymuso cyflogwyr gyda'r wybodaeth a'r gefnogaeth sydd ei hangen arnynt i helpu gadw gweithlu Cymru yn iach ac mewn gwaith. Yn y bennod hon, byddwn yn siarad am gynaliadwyedd amgylcheddol a beth mae hyn yn ei olygu i gyflogwyr yng Nghymru a'r cyffiniau. Mae gweithredu gan gyflogwyr ar gynaliadwyedd amgylcheddol yn bwysicach nag erioed, gyda Llywodraeth Cymru yn ymuno ar ras i wneud Cymru'n zero net erbyn 2050 ac i adeiladu ar ei uchelgais o fod yn wlad wyrddach, gryfach a thecach. Yn ymuno a fi heddi mae Rhian Wildi, sy'n gynrychiolydd siaradwr Cymraeg Cymru Iach ar Waith ac yr elusen Busnes yn y Gymuned Cymru, sy'n sefydliad aelodaeth arweinir gan Busnes sy'n ymroi i feithrin busnes gyfrifol. Mae Rhian wedi ymddangos fel siaradwr ar y podlediadau Cymru Iach ar Waith o'r blaen, felly'n lais cyfarwydd i ni gyd yma ar y pod. Rhian, croeso cynnes i ti a llongrwchiadau mawr ers ni siarad tro diwetha, ti wedi priodi, felly da iawn ti? Do, fi'n gwybod. Sioc i'r system. Wel, fi'n gobeithio bod ti'n mwynhau bywyd gyda dy ŵr newydd. At y pwnc sydd gyda ni heddi te, fi'n meddwl bod allan ni gytuno yn syth bin bod cynaliadwyedd amgylcheddol yn bwnc llosg ar agenda llawer o sefydliadau ar hyn o bryd, yn enwedig yn sgil y pandemig ac o ystyried pryderon cynyddol. A mae'r argyfwng hinsawdd rydym yn ei weld yn fusol bellach o gwmpas y byd. Yn un saff i ddweud hefyd bod y digwyddiadau hyn yn amlygu pa mae'r bwysig yw hi i sefydliadau newid y ffordd maen nhw yn meddwl ac yn ymddwyn yn gymdeithasol, yn amgylcheddol ac yn economaidd. Yn hollol, Geraint, mae busnes yn y Gymuned Cymru yn gweithio gyda chanoedd o sefydliadau dros y wlad sydd eisoes yn gweithredu'n gyfrifol ac yn gwneud ei rhan yn gymdeithasol, yn amgylcheddol ac yn economaidd. Ond mae gan bob busnes unigol yng Nghymru ran i'w chwarae wrth gymryd camau i atal yr argyfwng hinsawdd, ac mae angen i ni gyd wneud cymaint mwy. Un o'r pethau yr ydyn ni'n ymfalchio ynddo yn busnes yn y gymuned yw ein bod yn gweithio gyda'n haelodau i wella'n barhaus nid yn unig eu harferion busnes cyfrifol, ond hefyd i ddefnyddio'r effaith gyfunol honno bydd cymunedau. Ac mae ein haelodau eisiau rhannu arfer gorau, cefnogi eraill i wneud mwy a gweithio lles pawb. A dyna'r peth pwysicaf y gallwn ni wneud, nid dim ond dod yn busnesau cyfrifol unigol, ond cydweithio i helpu Cymru i ddod yn genedl busnes gyfrifol. Mae ein haelodau yn canolbwyntio ar 4 maes, datblygu gweithlu medrus a chynhwysol, sicrhau bod gwaith yn dda i bawb, arloesi i gynnal ac adfywio'r blaned, yr ydym yn canolbwyntio arno heddiw, ac adeiladu cymunedau ffyniannus. Ond maent i gyd yn rhynggysylltiedig ac os ydym am fynd i'r afael yn wirioneddol a her yr hinsawdd o'n blaenau, rhaid i ni edrych ar ein cymunedau, gwaith o ddarparwn, a sgiliau a siap ein gweithluoedd os ydym am gael yr effaith yr ydym angen. Oherwydd bod yr argyfwng hinsawdd yma nawr ac rydym yn wynebu'r dasg hon ochr yn ochr â nifer o heriau cymdeithasol. Rydym yn dal yng nghanol pandemig byd-eang ac mae ein costau byw yn codi. Ac mae anghydraddoldebau iechyd a chyfoeth yn cynyddu. Ac mae pryder cynyddol na fydd bywydau ein plant cystal yn bywydau ni. Ac ni all hyn fod yn iawn. Nid dyma'r byd yr ydym eisiau, ac yn bendant nid dyma'r Gymru yr ydym ei heisiau. Ni oedd y genedl gyntaf i ddatgan argyfwng hinsawdd, y genedl gyntaf i benodi Comisiynydd Cenedlaethau'r Dyfodol. Rydym yn genedl falch ac uchelgeisiol, a rhaid i ni gyd wneud mwy a rhaid i ni weithredu nawr. Ac ni fy'r angen am arweiniad personol a sefydliadol a'r hinsawdd a chyfiawnder cymdeithasol erioed mor amlwg.
A gyda hynny mewn golwg gadewch ni edrych ar hyn i gyd o safbwynt busnes a sut gall y sefydliadau gwahanol wneud eu cyfraniad nhw i ddod yn fwy cynaliadwy a helpu amddiffyn y blaned ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Pam fod gweithredu gan gyflogwyr i ddod yn fwy cynaliadwy yn bwysig a be yn y bôn yw'r manteision? Wel, mae'n bwysig oherwydd heb weithredu gan gyflogwyr, ni fyddwn yn gallu gwneud y newidiadau sydd eu hangen arnom ar frys. Gweithaf yr her enfawr, rwy'n wirioneddol obeithiol am yr effaith gadarnhaol a gallwn ni, busnesau, sefydliadau, dinasyddion, ledled Cymru, ei chael. Erbyn 2030, mae angen y Deyrnas Unedig fod wedi cyflawni ei hymrwymiad i gyfyngu ar gynhesu byd eang i 1.5 gradd Celsius, rhywbeth y mae llawer yn ei ystyried yn bosibl dim ond drwy gyflawni economi digarbon net. Ac mae Llywodraeth Cymru wedi gosod cynllun i gyrraedd zero net Cymru erbyn 2050. Ond maent yn glir bod hyn yn golygu ein bod y dechrau nawr gyda degawdau o weithredu. A'r cwmnïau sy'n gweld newid yr hinsawdd fel rhan o ddiogelu ei busnes am y dyfodol bydd yn ffynnu yn y byd cyfnewidiol hwn. Ni allir ei wneud ar ei ben ei hun. Mae angen cydweithredu rhwng busnesau, llywodraethau a chymdeithas sifil. Ac mae ein hymchwil yn dangos mae dinasyddion ei eisiau ac mae manteision ynghlwm. Cynhaliodd busnes yn y Gymuned Cymru a YouGov ymchwil llynedd gydag aelodau o'r cyhoedd a busnesau. Ac mae adroddiad, yr ydym newydd ei ryddhau, yr hinsawdd gywir i busnes, arwain cyfnod pontio cyfiawn, yn rhannu mewn welediadau o'r ymchwil hwn ac argymhellion. Felly gallwn drosglwyddo'n deg a chynhwysol i ddyfodol zero net, gwydn, lle mae pobl a natur yn ffynnu. A byddaf yn rhannu rhai o'r buddion y welsom. Yn gyntaf, yr un mawr, mae pobl eisiau gweithio i a phrynu oddi wrth gwmnïau sy'n gweithredu ar yr hinsawdd ac fydd yn dileu ei busnes neu'n gweithredu o fewn cwmnïau nad ydynt yn gwneud hynny. Mae 72% o bobl yn dweud ei bod hi'n bwysig bod y busnesau maen nhw'n prynu ganddyn nhw yn gweithredu ar yr hinsawdd. Bod pobl yn gweld y llywodraeth fel y prif gyfrifoldeb am gweithredu hinsawdd, maent yn gweld busnes fel un sydd â chyfrifoldeb. Yn holl bwysig, mae cwsmeriaid eisiau i'r busnesau a maent yn prynu wrtho fod yn annog gweithredu amgylcheddol. Mae agweddau cymdeithasau newid. Mae'r cenedlaethau iau yn mynnu bod y rhai ohonom sydd â grym a dylanwad yn cymryd ein cyfrifoldeb dros weithwyr, cymunedau a'r amgylchedd o ddifrif. Ac mae bydd sylweddol i fanteisio ar y symudiad hwn a galw i fusnesau wneud mwy. Mae arloesi, cynyddu gwerth brand, ymgysylltu a chwsmeriaid newydd a denu talent newydd ymhlith y gwobrau. Mae busnes yn wirioneddol heriol nawr, felly mae gweithredu hinsawdd yn hanfodol i lwyddiant hirdymor eich busnes a denu talent eich sefydliad. Gweithaf y manteision hyn, mae ein hymchwil hefyd yn dangos nad yw'r rhan fwyaf o bobl yn gwybod beth mae busnesau'n ei wneud i rwystro newid yr hinsawdd. A rhai sy'n gwybod, dim yn ymddiried mewn busnesau i gadw eu haddewidion. Gydag ymddirieddaeth mewn busnes yn beryglus o isel, mater i arweinwyr y busnes yw i ddangos yn hytrach na dweud beth y maent yn gwneud ynglyn â gweithredu hinsawdd. Mae busnesau a'r cyhoedd yn credu o fewn ein system bresennol na fydd risgau a buddion newid hinsawdd yn cael eu dosbarthu'n deg. Mae'r pobl a'r sefydliadau sydd eisoes fwyaf agored i niwed yn debygol o golli hyd yn oed yn fwy. Fodd bynnag, nid yw hyn yn anochel. Yngeiriau'r actifydd hinsawdd ifanc Vanessa Nakati, wrth siarad yn COP26, mater i arweinwyr busnes nawr yw ein profi ni'n anghywir.
Nathoch chi sôn fyna am lawer o obeithion, llawer o dargedau, ac yna sôn am ymddiried. Allwch chi roi enghreifftiau i'r gwrandawyr o sefydliadau sydd wedi dod yn fwy cynaliadwy a sut maen nhw'n gweithredu i leihau eu hôl troed carbon a'i heffaith ar y blaned, a sut mae hynny wedyn wedi bod o fydd i'r busnes? Byddwn ni wrth fy modd. Dechreuaf gydag un sydd wir yn dangos y gall cynaliadwyedd fod yn dda i busnes, a dyna'r cwmni cyfryngau Sky. Ac un o'r newidiadau y maent wedi wneud i un o'i gynnyrch allweddol fel rhan o'i hymrwymiad i ddod yn zero net erbyn 2030 a ddarparu teledu carbon neutral. Mae Sky wedi lansio'r teledu cyntaf i gael ei ardystio fel cynnyrch carbon neutral. Mae y cynnyrch newydd Sky Glass yn arbed ynni drwy ddod â 3 dyfais mewn i un, a dyma'r unig dyledu ar hyn o bryd sy'n dod mewn pecynnau ailgylchiadwy sy'n rhydd o blastig un tro. Maent hefyd wedi bod yn gweithio gyda phartneriaid Natural Capital i fuddsoddi mewn tystysgrifau priodoledd ynni o bweru Sky Glass a thrydan adnewyddiadwy am ei flwyddyn gyntaf wrth bwyso a phrosiectau ynni adnewyddiadwy. Ac un mwy lleol, mae Heddlu Cymru wedi bod yn gweithio'n galed i droi'n wyrdd. Maen nhw wedi creu coleg dysgu heddlu o radd flaenaf sydd yn mynd at taclo effeithiau newid hinsawdd ac yn cyflawni deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol, gan gynnwys gostyngiad o 50% yn ôl troed carbon corfforedig yr adeilad, buddsoddiadau ynni adnewyddiadwy, dreiniad trefol cynaliadwy a seilwaith glas gwyrdd. Mae'r coleg hefyd o fydd i les a gwydnwch hinsawdd y gymuned leol. Ac nid oes rhaid i'r newid gael ei yrru gan gynnyrch neu fod yn gysylltiedig â'r busnes craidd, weithiau gall fod yn sgil gynnyrch hapus. Enghraifft, mae gwasanaethau dŵr Anglian yn defnyddio ei gres gwastraff i bweru cynhyrchu bwyd. Bydd dŵr Anglian mewn partneriaeth â Greencoat Capital ac Oast House Ventures i ddatblygu 2 gwydr mwyaf y wlad wedi cynhesu gan wres gwastraff o'i canolfannau ailgylchu dŵr. Gall y 2 gwydr hyn gynhyrchu 20% o domatos y Deyrnas Unedig, wedi creu 360 o swyddi newydd parhaol ac wedi lleihau ôl troed carbon cynhyrchu tomatos 75%. Nid yr hyn byddech chi'n ei ddisgwyl gan wasanaeth dŵr. Felly dim ond 2 enghraifft syml o sefydliadau sydd wedi dod yn fwy cynaliadwy yn eu gweithrediadau ac mae gennym ddwsinau o astudiaethau eraill ar gael ar ein gwefan. Enghreifftiau gwych yn fyna. A beth am gaffael a phrynu gan gwmnïau eraill te? Pa gyfleoedd mae hyn yn rhoi i ddylanwadu ar sefydliadau eraill i weithredu mewn ffordd sy'n fwy cynaliadwy? Os na enghreifftiau i ddangos sut y gallwn ni wneud hyn? Ydy, mae rhai gwych yn dod i'r meddwl o gwmpas fusnesau Cymreig, yn dangos sut y gall pŵer o sut rydych chi'n gwario a buddsoddi'ch arian gael effaith wirioneddol. Dechreuaf gyda Bluestone National Park Resort yn Sir Benfro a'i gwyliau maes. Maent am fod yn cyrchfan gwyliau byr mwyaf cyfrifol yn y Deyrnas Unedig, ac maent yn gwneud rhai pethau gwych. Mae ganddyn nhw 1,000 o wyliau sydd angen ei newid 2 waith yr wythnos, ac mae hynny'n llawer o ddillad gwely. Ac roedd ei cyflenwr yn dychwelyd golchdy glân mewn bagiau plastig unigol ac roedd Bluestone eisiau newid hyn. Felly wnaethon nhw ail gaffael, dod o hyd i fusnesau lleol iawn, golchdy bencarreg, ac oedd cynaliadwyedd wrth wraidd ei gais am y busnes. Roedd yn llwyddiannus ac o ganlyniad mae dros 200,000 o eitemau plastig bellach wedi dileu o blwyddyn. Mae bagiau golchi dillad yn cael eu pacio yn y golchdy, yn cael eu hailddefnyddio bob tro. A gyda'r golchdy yn fwy lleol, mae angen llai o filltiroedd i gludo'r golch ac mae pobl lleol yn cael eu cyflogi.
Ac mae Bluestone hefyd wedi gwneud penderfyniadau anodd ac wedi rhoi'r gorau i brynu rhai eitemau a oedd yn broffidol iawn iddynt, fel dŵr potel. Mae ganddyn nhw gyflenwad dŵr am ddim o amgylch y gyrchfan, ac maen nhw'n gwerthu diodydd pefriog yn ei bariau i lenwi eich potel ail ddefnyddiadwy. Dywedir wrth bobl ar eu gwyliau ymlaen llaw i ddod â'u potel aml dro eu hunain, neu gallant brynu'n ar y safle, ac o ganlyniad mae 42,000 yn llai o boteli plastig. Ac yn olaf, achos dwi'n meddwl fod Bluestone yn esiampl mor wych ac yn hawdd i bobl ddeall, maent yn helpu busnesau lleol eraill hefyd trwy bartneriaeth gymunedol. Daw 100 tunnell o doriadau gwair oddi ar 300 o lawntiau a mannau hamdden Bluestone trwy gydol y flwyddyn. Mae'n cael ei roi i'r ffermwyr cyfagos sy'n ychwanegu'r glaswellt at ei warchadfa tail i greu gwrtaith naturiol ar gyfer cnydau. Felly gwir economi gylchol. Ac wrth aros yn agos at adref, mae bwydydd Castell Hywel, cyflenw'r bwyd, sydd o ddechreuadau diymhongar teuluol wedi addasu a dangos arweiniaid gwerthfawr mewn busnes cyfrifol i gymheriaid yn y sector a busnesau Cymreig eraill. Maent wedi ymgysylltu ag ymrywiaeth o strategaethau Llywodraeth Cymru, gan gynnwys y cynllun gweithredu economaidd a'r contract economaidd y bwriedir iddyn nhw ysgogi ffyniant i bawb. Mae Castell Hywel hefyd yn aelod o 3 chlwstwr bwyd Cymreig ac yn gweithio gydag undeb cenedlaethol yr amaethwyr i gefnogi eu tagaudau sero net eu hunain. Ac mae hyn oll wedi cyfrannu at ei bod mewn sefyllfa llawer cryfach wrth wneud cais am busnes a bodloni gofynion cyflenwyr cyfrifol, gan helpu i roi busnes Cymreig ffyniannus sy'n cael ei arwain gan werthoedd yn gadarn ar y map. Enghreifftiau gwych unwaith eto yn fyna, ond os oes yna rhywun yn gwrando ar hwn a bod nhw ychydig yn negyddol am y pwnc, a falle bod nhw'n gweud, mae'n mynd i gostio mwy i'r defnyddiwr i gael Sky Glass, bod yn costio mwy. O safbwynt perchenog busnes hefyd, mae hyn maen nhw'n neud yn Bluestone wedi effeithio'n aruthrol ar ei helw nhw, felly mae yna ergyd ariannol yn does, ond gwirionedd y sefyllfa yw, mae rhaid i bobl gymryd yr ergyd yna i wneud i hyn ddigwydd. Ie, ti'n iawn Geraint, a gadewch i ni ddefnyddio enghraifft Bluestone. Mae nhw wedi gorfod buddsoddi ymlaen llaw a gwneud rhai penderfyniadau busnes anodd a rhoi'r gorau i bethau sydd wedi bod yn broffidol iddyn nhw. Ond dwi'n meddwl mae nhw fyddai'r cyntaf i ddweud ei fod yn help mawr i wahaniaethu eu hunain, fel bod pan fydd pobl yn edrych ar wyliau yn y Deyrnas Unedig, gallant weld yr holl bethau mae Bluestone yn ei gwneud, ac mewn gwirionedd mae'n annog mwy o gwsmeriaid i'w ffordd. Felly, i lawer o fusnesau bydd hyn yn dda iawn oherwydd bod cwsmeriaid yn chwilio am opsiynau mwy cynaliadwy. Ond i eraill, lle gallai gymryd mwy o amser ar gyfer yr elw hwnnw, meddyliwch am y gost o beidio a gwneud y newidiadau hyn. Mae llawer o dystiolaeth yn dangos sut mae'r defnyddiwr yn bod yn fwy gofalus o ran ble mae'n gwario ei harian, ac mae'r genhedlaeth iau yn bendant eisiau gweld y newid hwn. Felly byddwn yn dweud wrth bob busnes, mae angen i chi feddwl am wneud y newidiadau hyn. Mae rhywfaint o fuddsoddiad ymlaen llaw, ond bydd yn talu ar ei ganfed. Ie, falle bydd y cyflogwr sy'n gwrando ar hwn nawr yn dal i deimlo nad yw'r pwnc yma'n berthnasol iddyn nhw, efallai nad oes digon o allu neu amser i feddwl amdano a'i weithredu, neu efallai nad oes ganddyn nhw gliw lle i ddechrau, Be yw'r neges felly i'r cyflogwyr yma, a sut gallen nhw ddechrau arni a chymryd y camau cyntaf? Wel, byddwn ni'n dechrau trwy ddweud, gwneud amser, dod o hyd i'r gallu, dim ond dechrau arni. Tryniwch weithredu hinsawdd yr un mor bwysig ac y byddech yn eich gweithrediadau, eich elw iechyd a diogelwch neu unrhyw elfen graidd arall o'ch model busnes. Ond dechreuwch nawr.
Rhaid i bob busnes unigol weithredu os ydym am wneud y gwahaniaeth sydd ei angen arnom mwyn atal yr argyfwng hinsawdd. A bydd y newid lles nid yn unig i'r blaned, ond eich sefydliad a'ch gweithwyr hefyd. Felly byddwn yn edrych am yr enillion cyflym, pethau syml y gallwch chi ddechrau gwneud heddiw i nodi newid. Ond yn ddelfrydol, dylai pob busnes yn gyntaf targed zero net, gorau pwy gyntaf, creu a gweithredu cynlluniau gweithredu hinsawdd gyda thargedau zero net cadarn wedi gwreiddio yn y wyddoniaeth mor agos at 2030 a phosibl. Gall hyn deimlo'n frawychus ac anghriadadwy, ond mae llawer o help ar gael a llawer o help ac arweiniad da am ddim gan bobl sydd eisiau helpu. Felly boed hynny gan BITC, yr FSB, Chambers, Cyngor Cymru neu Busnes Cymru, mae llawer o gymorth ar gael yma yng Nghymru. Yn ail, adeiladu sgiliau i ffynnu yn y cyfnod pontio. Mae angen pawb ar hyn, sicrhau gan weithwyr ar bob lefel y sgiliau a'r llinellau atebolrwydd clir sydd eu hangen arnynt i gyflawni a'i bod yn cael ei gwobrwyo am eu cyfraniadau. Unwaith eto, mae cymorth ar gael ac mae llawer o golegau a phrifysgolion ledled Cymru yn cynnig cyrsiau gyda chefnogaeth Llywodraeth Cymru i helpu i addysgu staff. Yn drydydd, cynnwys rhanddeiliaid amrywiol i gyd greu datrysiadau go iawn, i amddiffyn y rhai mwyaf agored i niwed a sicrhau bod manteision y trawsnewid yn cael ei teimlo ar draws y cymunedau. Gall bobl ifanc dod ar sylw sydd eisiau ar y blaned a'r newidiadau mewn agwedd sydd ei hangen ym myd busnes. A byddwn yn eich annog i geisio creu cydweithrediad a chyfranogiad rhwng cenedlaethau, a bydd yn dod â chryfderau pob cenhedlaeth allan ynghyd, y profiad a'r wybodaeth gan yr hun a'r angerdd, bris ac ysfa gan yr iau. Ac fel gyda fy mhwyntiau eraill, gofynnwch am help, gweithiwch gyda busnesau sydd ychydig ymhellach ymlaen, rhannu syniadau a chael cymorth. Mae gennym adnodd sydd ar gael yn rhwydd 7 ar gyfer gweithredu hinsawdd sy'n nodi sut y gall busnesau sicrhau trawsnewidiadau cyfiawn a theg i ddyfodol cydnerth zero net. Bydd cymryd y camau yn helpu sefydliadau i sicrhau bod ei model busnes yn gallu gwrthsefyll i'r hinsawdd ac yn cyfrannu at ddyfodol lle gall pobl a natur ffynnu. Bydd cymryd y camau hefyd yn cefnogi creu gwerth a gwella ffyniant gweithwyr, cwsmeriaid, cyflenwyr a chymunedau. Ac mae angen model busnes cynaliadwy ar bob un ohonom, un sydd wedi adeiladu i bara. Felly gan ystyried y holl wybodaeth ddefnyddiol yma heddi, Rhian, fel cyflogwr, sut allwch chi ymgysylltu a'ch gweithlu i gymryd rhan? Hefyd, gyda'r pandemig sydd wedi gwthio llawer o bobl i weithio adre bellach, sut y gall sefydliadau hyrwyddo ac annog ei staff ac efallai cleiantiaid hefyd i fyw mewn ffordd fwy cynaliadwy i ffwrdd o'r gweithle? Yn gyntaf, hoffwn bwysleisio bod gan bob un ohonom gyfrifoldeb i wneud mwy, ac i fyw ein bywydau yn fwy cynaliadwy. Ac mae gan gyflogwyr rhan i'w chwarae wrth helpu arwain, cefnogi ei gweithwyr, ac fel awgrymwch eu cleientiaid hefyd i fod yn fwy cynaliadwy. Rwyf wedi gweld bod y busnesau sy'n ymgysylltu'n weithredol a'i gweithlu yn y newidiadau maent angen iddynt ei gwneud yn cael canlyniadau gwell yn y busnes ond gyda'i staff hefyd. A'i staff yn dod yn eiriolwyr dros y newid hwnnw ar gyfer y sefydliad. Dangosodd ein hymchwil mae dim ond 24% o gwsmeriaid sy'n ymwybodol o'r hyn y mae eu busnesau'n ei gwneud ar weithredu ar yr hinsawdd. Ac ohonynt, nid yw 62% yn ymddiried mewn busnesau i wneud yr hyn y maent yn ei addo.
bod bron i 3/4 y bobl, 72%, eisiau i'r busnesau y maen nhw'n prynu wrthynt wneud mwy i'r amgylchedd, mae llai na 1/4 y cwsmeriaid yn gwybod beth mae eu busnesau yn ei wneud. Hyd yn oed o fewn busnesau, nid yw'r rhan fwyaf o weithwyr yn ymwybodol o'r hyn mae y sefydliad yn ei gwneud, neu nid ydynt yn meddwl bod cyflogwyr yn gwneud digon. Mae angen i busnesau nid yn unig ymrwymo i weithredu hinsawdd, ond mae ganddynt gyfle i feithrin ymddiriedais trwy gynnwys cymunedau ymrywiol a dangos sut mae addewidion yn trosi'n weithredu a chynaliadau. Ac o ran gweithwyr sy'n byw bywyd cynaliadwy i ffwrdd o'r gwaith, rwy'n meddwl bod angen i ni gyd godi ymwybyddiaeth, creu arferion da a gwneud pethau sy'n annog yr ymddygiadau cywir. Felly annog staff i beicio neu gerdded i'r gwaith, efallai cael cynllun beiciau a chael cyfleusterau addas i staff storio eu beic. Mae rhai busnesau wedi adolygu eu pensiynau a sut maent yn cael eu buddsoddi. Mae Make My Money Work yn symudiad gwych i weld pensiynau'n cael eu buddsoddi mewn busnesau cynaliadwy, a bydd pobl sy'n ymuno ar gweithlu nawr yn gwerthfawrogi'r dull hwn. Yr arfer gorau a welwn ar draws busnesau cyfrifol rydym yn gweithio gyda nhw bydd ymgysylltu a chyflogedion, gyda staff yn cymryd rhan trwy gydol y broses, yn dylunio, yn cyflawni ac yn ysgogi'r newid hwn. Ac nid oes angen i busnesau gyfyngu eu dylanwad i'w busnes uniongyrchol eu hunain, ond gallant dylanwadu'n gadarnhaol ar eu cydwyni cyflenwi, eu cwsmeriaid, eu cleientiaid, eu gweithwyr, mae ganddynt y potensial i gael effaith gadarnhaol enfawr. Does ond angen i busnesau osod yr esiampl. Gwnewch chi mor syml ag y gallwch chi i'ch gweithwyr wneud y peth iawn. Gwnewch yn glir i'ch cyflenwyr y gwerth a roddwch arnynt wrth ymddwyn yn gyfrifol, a chynogwch eich cyflenwyr trwy'r newid hwn. A dyna pam rydyn ni yn BITC mor angerddol am gyfranogiad busnesau a'i rôl hanfodol wrth gymryd camau hinsawdd. Mae'r gwrandawyr yn sicr Rhian wedi cael gwybodaeth hynod ddefnyddiol heddi i symud ymlaen a dechrau eu taith i ddod yn fwy cynaliadwy. Yn ola cyn ffarwelio ti, be yw eich neges i bawb sy'n gwrando heddi te? Bod yna obaith ac iddynt ddychmygu. Pe gallen, gyda'n gilydd, droi'r her fwyaf sy'n wynebu ni i mewn i ein cyflawniad mwyaf. Meddyliwch am swyddi da sy'n well i ni, mwy o fannau gwyrdd, aer a dŵr glanach a gwell iechyd a lles. Meddyliwch am eich cymuned leol yn ogystal â'r cymunedau hynny sydd wedi hallgau o'r blaen. A dychmygwch ei bod yn cael ei hadfywio wrth i ni weithio gyda'n gilydd i ddod o hyd i atebion a chyfleoedd mewn economi adfywiol ffyniannus. Mae hyn a wnawn yn bwysig, ond mae sut yr ydym yn ei wneud yr un mor hanfodol. Rhaid i ni sicrhau bod y newid i Gymru yn wydn, sero net yn deg a chyfiawn gan alluogi pobl a natur i ffynnu. A dyna'r peth pwysicaf y gallwn ni ei wneud, nid dim ond dod yn busnesau cyfrifol unigol, ond cydweithio i helpu Cymru i ddod yn genedl busnes gyfrifol. Ie wir, wel diolch o galon i ti Rhian am dy gyfraniad heddi y holl wybodaeth. Mae wedi bod yn addysgiadol iawn i weid y lleia, felly diolch i ti am damser. Dim problem. Nawr, dwi'n sicr bod ni dim ond wedi cyffwrdd ag arwyneb y pwnc hwn, felly dylai cyflogwyr a gweithwyr sydd am fwy o gyngor ac arweiniad ymweld â sianeli cyfryngau cymdeithasol a gwefan Cymru Iach ar Waith, lle mae yna amrywiaeth o wasanaethau cymorth a chanllawiau arfer gorau. Dyna ni ar gyfer y bennod hon o Podlediiad Cymru Iach ar Waith. Diolch am wrando. Os nathoch chi fwynhau'r bennod hon, ewch i sianeli cyfryngau cymdeithasol a gwefan Cymru Iach ar Waith i gael rhagor o gynnwys ar sut i adeiladu gweithle iach, gweithlu iach a busnes iach. Cofiwch i raddio, adolygu, rhannu a thanysgrifio i'r sianel hon hefyd. Geraint Hardy dwi, a diolch am wrando'r Podlediad Cymru Iach ar Waith ar ran Iechyd Cyhoeddus Cymru. Tan tro nesa. Tara.